Chin National Organization, CNO ih tumtahmi paruk. Thahrum hmangin dik lo zet ih ram uknak a latu ralkap uknak le a dik lomi uknak hmuahhmuah cemter ding. Federal Democracy ram felfai te ih ngahsuak thei ding. Chin ram le miphun humhualnak neih ding. Miphun mahte lairelnak, self-determination, ngah thei ding. Hmun tin ih um Chin miphun unau pawl thawi pehzomnak le ṭuantlangnak neih ding. Chin ram le miphun siatsuahtu hmuahhmuah dosuak ding. CNO CNDF General Headquarters hmin in nan kut ka lo kai. Ih tuiṭum ah CNDF Special Operation tiin November ni 3 ihsi khan kan rak thok rero ih, ih cumi ah hmaisa bik ah cun himi kan rak thok dan hi Three Brotherhood Alliance timi Nyinang Mahamei Tongphuai pawl ih an cangvaihnak ihsin kan rampi huap kan zoh asile ralkap SAC, Min Aung Hlaing ralkap pawl ih thazaang a derdaimi seh thinlung lam vaivuan zetmi hi caan ṭha ah la in nasa tein kan umnak hmun ih SAC ralkap pawl hi, sual ralkap pawl hi rak dawi ve dingin timlamnak nasa takin kan rak nei si. Ih cumi ah tuiṭum ah a hmaisa bik ah cun Khampat siseh, November ni 3 ah Khampat le Miauhsi lam khalah hmun hnih ah ṭhen aw in sakhan teng ṭaihpuai pawl ah kan rak tel thok ih, ih Miauhsi kha November ni 4, ni 5 ah siseh, cuihsin Khampat kha an palik sakhan seh, cuihsin an ralkap pawl umnak camp siseh, in November ni 7 ah an tlan ṭheh ih, ih cutin sakhan tingnak ah tla CNDF ih special operation hlawhtling zetin Pathian in in rak hruai si. Himi kan camp pawl kan lak tikah kan ralkap pawl nunnak a liammi siseh, kutke a kim nawn lo ih taksa ṭhen dangdang a petu pawl hnenah upatnak le tuarpinak tla kan langter duh si. Ih Lairawn lamah nasa tak ih cuti kan do rero hnuah ih Laitlang lam khalah operation tuah dingin plan, strategy ṭha tein rak suai rero si ih, ih November ni 14, ni 15, nikum ih tibual kan rak kah caan cekci ah khan kap sal dingin tiin timtuahnak a hlan khan ihsin kan rak nei ih, ih cumi ah Lairawn lam ihsin raldonak ih ummi a ra thleng saltu pawl thawn seh, hmun dangdang ih kan retmi kan brigade dangdang ih ummi pawl khal ko khawm aw in hi operation hi kan rak thokmi si. Ih kan zum hnakin Pathian in ol takin in pe ih, ih tuiṭum tla hi cu kan do neh ti ih vun ti ciamco ding hnakin Pathian ih in pekmi rori a si. Ih khami November ni 14 zan kan ti ding maw, November ni 15 zing lam 12 ihsi khan hi kah awknak hi kan rak thok ih, drone in siseh, lenetci kan neihmi, hriamhrei tumpi kan neihmi pawl, ti pukpi pawl in siseh, cun kan sniper team pawl khal in nasa tein tibual camp kha kulh ṭheh in 14 khan kan rak kulh ṭheh cia ih, ih nasa tak ih nazi 4 le khuai kiangkap hrawng kan do hnuah khatlam ihsin in kahmi kha a cawl deuh thaw tikah, ih nuam teten an vun nor vivo ih, camp sung kha ih panga kiangkap hrawng, pali le khuai panga kiangkap hrawng ah khan va lut thei in, ih an va thlen tikah zohman kha rak um nawn lo in, ih kan kah lai ih thisen hriam a rak tuarmi le a rak thimi pahnih thum cu an um ding tiah kan zum ih, ih cumi pawl an rak tuamhlawm awknak tete kha cu va hmuh a si ih, ih cumi lo hmuahhmuah kha cu anmah hriamhrei la in an rak tlan hlo ṭheh. Ih tikah kan ralkap pawl ih ruahnak le khami hohatu kan CSCC thawkin kan Defence Secretary pawl khal sehla ruahnak ah khan hmaisa bik ah hriamhrei pawl hmuahhmuah kha le cerek bom ti vek pawl hmuahhmuah kha lak lohli, thilri an taanmi pawl hmuahhmuah kha lak lohli hmaisa kha ṭha an ti i, cumi pawl kha an vun sengkhawm i, fang ti vek siseh, cuihsin ar ti vek tla tam ngaingai an um i, an thil taanmi hmuahhmuah an sengkhawm hnuah khan 5 le khuai 6 kiangkap kha cun khati an lak ṭhehnak hmunhmun kha cu ur vivo in camp kha khati siatsuah ta a si. I kan thlaphanmi cu i khati kan tuah lohli lo si len, khatlam in hinah report pe in vanzam tla ra i an ra bom ciamco dingmi kha kan phan tikah nasa tein zamrang thei tawk suah in thilri pawl kha khati lak i kan suahsannak kha si i, kan siatsuahnak kha si i, cumi ṭheh hnu kha cun ralkap hrekkhat in a tlanmi pawl dawi in an feh i, cun a tam sawn kha cun hriamhrei kha zat minung 30 rual mah le hriamhrei ciar keng i tlan an si tikah kiangkap khua pawl an siatsuah ding phangin nasa tein hmun tin rori ah ṭhen aw ci in a naivaimi khatlam, saklam, thlanglam, nisuah nitlak, kan kiangkap i khua pawl kha cu i cumi pawl ihsin nasa tein kan rak kil i, an ra suahnak ding awm ang khalin kan ralkap pawl in rak bawh in khatiin hmun tin ram tin rori kan hawl, kan dap ko nain ṭhate timtuah cianak, suak ding rori in timtuah cianak an nei a bang i, kan zum lonak in an tlan hlo i, a zing lala ah Mizoram lam, India ramri lam tlan thlen ding kha kan zum zet nain nikhat rori a hmun khalah hramlak ah an hlo si. Tikah kanmah rori tla kan thin cu a phang luar zet, a camp kha kan laksak zo nain a ralkap 30 rual lai i khati tlan, hriamhrei thawn tlan an si tikah ralring thei tawk cun kan ralring i, khati an tlan vete khan khatlam ral, Mizoram lo kha cu an pan kha cu kan zum lo cia. Tikah YMA siseh, cun an VC, Village Council pawl siseh kan pehtlaih i, ralkap a rualrual i tlan an um ho kho ziang khalen khalam i an ra lut kan zum i, khalam a si lo len khi lam Ṭiau kap lam in si maw, hmun khat khat in an tlan kan zum ruangah rak ralring uh tiin ralrinnak kha kan pek tikah anih khan an palik pawl kha an rak ko i, an palik pawl thawn khatiin a zingzing in an rak thleng cih. I sinain kan mangbang zetmi cu palik pawl thlen hlanah Assam Rifle pawl khan an rak thlen khelh ziar i, kan zumnak ah cun hi lam i Tibual lam i an major khan khatlam i hinah Farkawn Vaphai ummi Assam Rifle pawl kha an rak pehtlaih cia cu si ko ding. Zingpit rori in khatiin vang pawl rori ah khan Assam Rifle pawl kha ramri tluan ah an rak um ṭhepṭhep cia a si. I cumi sin khati hawl le mipi kilhim kha kan thok rero i, karlak ah khatlam ihsi khawtlang hruaitu pawl in in pehtlaih i, police pawl siseh, cuihsin hi lam i mipi, Assam Rifle lam khal in an lo tong duh, lo biak an duh in ti tikah kanmah tla ral khat lamah va kai in kan va feh i, cumi tik i in rak dilmi cu hi pawl hi ramri an thlen tikah ziang khalen in kahsak hlah uh, ziatilen khatlam khatlam in siatsuaknak a thleng ding kan phang ruangah kan ram lam an thlen a si ahcun zaangfah tein rak kap nawn hram hlah uh tiin in rak dil i, si ko, Mizoram sung an pal hnuhnu cu kan tham lo ding timi cu tiamkamnak le lungkim tlangnak kan nei. I cu hmanah cipciar takin in sutmi cu nan ralkap pawl ṭha tein in kilsak uh, thinheng tukin tla hi lam an thlen hnuah hla ral tla nan run kap pang ding i hi kanmah len kan um ṭheh si ti kha in rak dil i si. Cu tla kan lo tiam ko tiin kan beh aw rero i an thinphang zet i, ral khat lam an kai hnu i kan kah thotho khan phan tikah nasa tein in dawn nasa, Mizoram Police khal in siseh, Assam Rifle khal in, i cumi kha biak remawknak kha kan nei. I tikah hmaisa an tlanmi kha vun peh in, ziangtin si hram lakah rawl te an ei lo maw cu thei hlah. Nikhat pumpi rori khatin thlo in a tha ih zing pum tlan thlo ih an ra suak ding aw mang ti kan ruatnak kha cu khati drone thawn siseh, kan ralkap pawl khal in an kil ko nain kan zum lonak pi rori in an ra suak thut thi ih tiva an um rero ahcun an phiat cu kan ralkap duty hrekkhat cun an hmu nain ih kan sim cia zo bangin khami hnu ih buainak tuah kha khatlam thawn tuah lo ding ih kan rak rel zo tikah pamhmai duahdo cing le mitsing cingin kap nawn lawn khatin ralkhat lam an kai kha si. An hriamhrei kenmi pawl a zuk harat suak tla cu ai, tulai hriamhrei lei har thawn ih kan thin cu a na duahdo ko ih, nain Pathian in tampi an khem sung tan tanmi pawl siseh, khati an thlaumi pawl siseh cu in pek ih kan lak ngah ko ih kan co tawk ahcun kan lungawi ko. Ih sinain duhthusam vekin hriamhrei tla kha kan ngah lo tikah ih di cu a va riam lo deuh. Ih sinain ziang khalen tawk ih khempi pakhat, in hnaihnok zettu khempi pakhat khati a tlakmi kha cu cumi parah cun kan lungawi zet. Mipi khal in in lungawipi zia kan hmuh tikah kan lungawi sinsin timi te kha ka run bet duh ih cutin ni 15 zing ihsin zinglam an rak suah kha cu 4 hrawng cun an suak ko ding kan zum ih cumi kha mizan nazi 3 le khuai, a thaisun ni 16 nazi 2 le khuai India ah cumi hrawng lawngah kha khatlam ram kha an rak thleng ih cuvek tete dinhmun kha si tikah ziang khalen ih thuleng vak phunphun le puhnak a phunphun thlengmi parah mipi in thudik sawn kha nan rak theih ding kha kan duh ih tulai fang hi hmun tin ih ummi pawl tla kan ṭuanpi pawl tla kan simmi cu ih ralkap pawl hi vun kah len cu suak ding rori tlannak ding lamzin hi an ruat cia ṭhepṭhep ti hi a fiang zet ih an thinlung lam ziangtluk a tlaniam zo timi an seihdat cia timi cu mithmuh theih rori si. Ih zongsang ih hmun tinkim rori va kahpi ciamco hman khi tulai tla cun thinlung ah um duh zet ih curuangah ziang khalen kan special operation tla fehpi vivo kan tum cun April ni 10 ih var kan rak lak dahmi tuikum sung ih kan lakmi tla kha an rak lut sal tikah ih cumi pawl tla hi lam Tibual camp kan vun lak thei ve tein ih an rak tlan ṭheh ih cutin kannih khal lut cil in hmun hrekkhat tla awrkang in le khatin kanmah in kiangkap ah kil cih in ih kan ralkap pawl an duty cih a si timi te tla kha hitawkah ka vun bet duh lawlaw. Ih curuangah tufangah thinlung lam ah an seihdat cia tuk, an thazaang lam khalah a mal zet. Culen khimi ralbawmtu sitku khal ziangti hmanin an daih awk lo tikah rampi huap rori tu zoh sehla Kachin lamah siseh, cun Karen lam, Karenni lam khalah sehla nasa takin an bei ih, culen Magway siseh, Sagaing khalah seh tuah napin an tuah lai caan fangah caan ṭha la ih kan ram sung ih hmun tinkim ih ummi camp pawl lak thei vivo tla hi kan beisei zet si. Ih curuangah himi cangsuak thei ding khalin mipi dothlengnak a si vekin mipi nasa tein sum le pai zawng ruahnak thazaang in in rak bawm sinsin hram uh. Kan domi hi kan zumhnak ih rangin Pathian in in pe tla si thei. Ih tuiṭum tla kanmah cu ni hnih ni thum tal cu beih ṭul ding tiin kan ruat rero lai ah anih kha ṭha tein a tlannak ding lamzin sawntu kha an rak sial cia tikah ol ai tein kan lak cih theinak si. Ih kanmah kan thiam, kan fit tuk ruangah le ralrel kan thiam tuk ruangah si loin Pathian ih in pekmi rori si. Ih an thinlung ah kan mipi lamah ralṭhatnak, anih lamah ṭihhrutnak, thlaphannak thawn khati in umpi ruang ih ol ai tein kan zumhnak ih rang ih camp kan lak theinak si. Ih curuangah a ra vivo lai ding, CNDF Special Operation Laitlang ah seh, Lairawn ah seh, a ra vivo lai ding ih cumi pawl khalah nasa tein mipi dinpinak, ṭanpinak kan ṭul sinsin si. I thungaithlak i do awknak a si tikah mipi lam khalah seh, kanmah dothlengnak tuahtu pawl lakah seh, sunralnak maw, pek awknak maw a um vivo tla si men thei. I cumi tik khalah hihi kan pumpeknak i kan ngahmi zalennak diktak a si timi kan rel leh sal theinak dingah thazaang rak khawl cio hram uh. Kan tuarmi pawl pah tlang thei dingin thinlung lam timtuahnak, taksa timtuahnak tla rak nei cio hram uh la, Pathian in nehnak a rei hlanah kan Chinram in pe tengteng ding. Ṭuanpi dang pawl khal sehla timlamnak nasa tein an nei vivo i cumi karlakah kannih CNDF khal in kan fehpi rero mi hi CNDF Special Operation hi 1027 Operation thawn tla feh tlang vivo i khati nasa tein kekar kan tum vivo tikah mipi lam i thazaang peknak, ṭanpinak, thlacamsaknak kan ṭul sinsin ding si. I curuangah kan kekarnak ziangtin kimah dodaltu phunphun i thu dangdang suah i an ṭongmi ngai loin rinsan zetin diknak parah ke kan kar vivo ding. Hi dothlengnak hi diknak par i hrambunmi si ruangah nehnak Pathian khal in in pe tengteng ding si ti zumnak, ruahsannak tumpi kan nei si. I kan domi cu kan neh ding i kan neh hlan lo kan do ding, kan neh tengteng ding. Tampi ka lungawi.